Mommamedi ka jeno ke tlo bua ka ntho e na leng leleme. Ho na le ntho e na leng leleme. Ha e bue ntho ena, ha e bue le kgale. Hey. Ka jeno ke tlo bua ka ntho e na leng leleme. Ntho ke ntho ena e na le leleme. Yena e na le leleme. Chelete. Mommamedi, chelete e na le leleme ka tlung. E a bua. Mme puo tsa leleme le bitswang chelete di bohloko jwang. Leleme ha le na di-glove ha le bua chelete. Ha le kenye di-glove ha le bua ka chelete. Le ya dintsha. Ke bua ka ntho e tsebang ho bua. Le ha e thotse mpa e tseba ho bua chelete. Ho jwang lapeng la hao ka jeno ka baka la chelete? Ho jwang ka jeno lapeng ka baka la chelete? Ho bodutu. Ha ona monate wa letho ka baka la ntho ena. Nthabiseng ke a leboha. Ke o bona wa hampanza. Le wena Thato Priscilla ke a leboha. Chelete ya bua. Mme puo ya yona malapeng a mang e ya baba. Bathong ba bang e ya baba. Ha ina di-glove. Nako tse ding ho batho ba bang chelete ke tlhapa. Ho na le lelapa le senang khutso hona jwale, le senang khotso, le senang botsitso ka baka la chelete. Lenyalane ho nyalana ke a leboha. Modimo a letse hantle lenyalong la lona. Empa ho na le ntho ha ne le nkana yeo le sakang la bua ka yona, le demona lena le bitswang chelete. Chelete e fetoha le demona ka tlung. Chelete, hai. Ke qala ho bona ntho e. Chelete e fetoha le demona. Chelete ka tlung e ka etsa motho hlo ena e kopane, e raraze hlo e kopane, khome dipikiri, khome dipeke. Ha. Chelete ke tshehlo. Ho na le malapeng a mang mo chelete e fetohile ntshehlo ka tlung. E fetohile tshehlo e hlaba ha bohloko haholo. Matota sello ke a leboha hle. Ha o dutse le nna. Mommamedi e re ke botse. Na le lapa la hao ka jeno. Ha le monate lapa la hao ka jeno. Ha hona puisano. Ha hona bophelo. Ka baka la ntho e bitswang chelete. Chelete ke le demona. Chelete e ka fetoha ntho e loyang ka tlung. Ya ba ha re sa utlwana ka baka la ntho e le nngwe fela. Chelete. Poshia ke a leboha. Zanele Mhlanga ke a leboha. Ke a o bona ntse o kena. Hai. O motle ngwane so moreneng khotso ha ke re bopeng malapa a tsitsitseng. Wa tseba hore setjhaba se etswa ke malapa. Setjhaba se etswa ke malapa. Le motse o etswa ke malapa. Le mosebetsi o thewa ke malapa. E re ke mabenkeleng ha ke khutla re kene tabeng ena e boima hakana. Yai motle re tshwere taba e matla ya chelete. Ke mang hara lona?
ke ile ka bala buka mongodi e mong a re ha le ratana le go bana ko nngwe tabe ena tšhelete e qala le maratong mane o re mongodi enwa o lokela o tseba tempa ya motho e utlwanang le yena gore na ha bua ka tšhelete tempa ya hae e etsa jwang a re ha o ka ithuta tempa ya hae jwale ka Sesotho re tla re maikutlo ke tla e beha jwalo ke atametse momamedi a ratehang a re ha o ka kgona ho fumana maikutlo a hae o tla bo ithutile gore ke motho a jwang ka tšhelete a re ha tempa ya hae o tsho jwalo mongodi ona e phahama ha le bua ka tšhelete ha o ka kena le ena lenyalong ke mathata tempa e tla dula le hodimo ha le qala fela le bua ka tšhelete o tsho jwalo mongodi ona a re ithute tempa ya motho wa hao ha le bua ka tšhelete ha o bua le yena ausi enwa ka tšhelete o tla o jwetsa ntho di hanao fela le ntse le hae le ya phahama o ya rahaka o a re hang ha o ka ithuta ntho eo o tlo tsebe mona dilo ba le mathata mo a re ntho engwe hape ya o lokelang gore o ithute yona tshwantse o sheba gore na ke motho ya ratang tšhelete kape ya ratang bophelo a re o shebe go na le mongwe bophelo bo tlang ka morao tšhelete e tsamayang ka pele a re tšhelete e tsamaya ka pele bophelo bo tla ka morao a re o mo shebe o ithute yena o re mongodi enwa ha ngola ditaba re tšhelete e na le seeta ya raha a re motho a o raha no a o rahela tšhelete a o ra e mongwe a ka ba o bolaya a o bolaela fela taba ya tšhelete a se nna momamedi ke mongodi enwa ya o ke ntseng ke bala taba kore ha tla tabeng tsa manyalo ai wa ngola motho eno mane yai a re tšhelete e na le lerata noisy a re tšhelete ya hweletsa a re ka lehlakore le leng hape tšhelete ya sotla go na le batho ba bangwe ba sebedisang maatla a bona a tšhelete o sotla batho ba bangwe kgotso motho e motle a kore amen ngwaneswe lelapeng la wa le ka dulang le qabanela tšhelete wa tseba gore bana ba le motse 5 ba le bona ebile ba le utlwa gore le lwanela tšhelete mehle lona ha le qabana tšhelete e teng o se ka nana ngwana le motse 5 ha bone ntho tse etsalang ka tlung o se ka nana ngwana le motse 10 kapa le motse 12 a ha le bone ha le qabana le ngala ho etsala mathata le tseka taba ya tšhelete o a bona go na le ngwane mong ya seng a tshaba go kopa mme wa ka ha ba tlo re a re o kopa tšhelete wena o tseba ditaba tseo a tla di fumana go na le mong ngwana ya tshabang go kopa le ausi a tšhelete le ausi a ha mo kope ha e batle tšhelete o ausi a gobane wa tseba gore ausi a ha o tluwa tšheleteng leleme la hae le matemona le tletse matemona go na le mong ya tshabang go kopa a o butiwa hae a butiwa a tswetsweng le yena a ntse a sokola re icon nkeke ka ya go a butile kgale ha nka re ka fika wena leleme la hae le na le matemona jwale ke nka tšhelete ke itlisa ka lelapeng ntho e tsang le qabane ha kana ka tšhelete ke o re motho enwa he ya buang ditaba o re nako e nngwe tšhelete e ka ba taba ya difamily o re ka ba taba di family fumane mong a sa batle le hanyane fela gore o thuse family a batle gore o thuse family ka tšhelete o ke kwa thusa family ya hao le kgale le ya qabana ke a leboa KD ka lebe maleba keng ke a leboa o re le kaka o re o thusa family ya o re hey butle ko fe pina ntate ke mang ha e re ke la te dumi mkokstad momamedi a rate handumela hle o ka idumi a ka re fe pina ena o seng hona sho Chelete
o ya tshwanang le wena o tjojolo tumi mkokstad mothemotle ka jeno re ka hare ho lelapa ngwana ha le motse hlano ha le lwana ele puo ya Chelete o a utlwa mme ho thwe ntho ena e dula pelong ya hae dilemo le dilengwana ba re ha e tlowe e etsa leqeba ha ka tlung le lwana hona le ngwana wa 12 years a kileng a paka mane America mane a ilo paka ka moo motswadi a e monga a ileng a thungwa ka teng a shwa e le taba ya Chelete ngwana eno ka jeno o na le lemo tse 38 o tsama hohle wa tsama hohle o mona bo dikolong bo kae a ilo bua a ba bua le batho ba baholo a bua le batho ba baholo ba na le malapa ka taba ya Chelete a re nna ke bone mongwa batswadi ba ka ishwa ya e ba paki le khutleng bana ba re ho thwe motho wa hao o shebe temper ya hae ha bua ka Chelete ba re tlabe so tseba hore mona ke yo kotsi ke o mahlomola ho tla shwa motho ba re shebe o tseba hore maikutlo hae a ba jwang ha le bua ka Chelete ba re ntwengwe hape Cheleteng ka lelapeng e ba ka mathata ka ditjhelete ke le kunutu ba re wa bona ha ona le kunutu le tibileng haholo ba lona ke mathata engwe hape dikoloto o thwe dikoloto mo mamedi a ratehang empa hara dintho tsena kaofela ba re wena jwalo ka ntate le mme wena mme le ntate le lokela ho buisana ka le demona lena le bitswang Chelete lona ka bolona le bue taba tsa lona di tsebe ho loka ha mme a fumana Chelete ka hodimo ho wena a patala matlo patala dikoloi le wena o tla mona o tlatsa ka tlung ka bona ho jowa ha una bothata ha una bothata ha wa tlameha hore bophelong ba hao ha e mong a le ka hodimonyana ho wena a fumana ka hodimo e be jwale o etsa wena o tlile ka lerato mo le kopane ka lerato a le a kopana ka Chelete ha le fa bophelo bo tswela pele bana ba le hantle le wena o tla tlatselletsa modimo ha o file mosebetsi o tlatselletse ka tlung ka mono ho phewe ho jowe bana ba je bana ba apare o ska tla dipuo tse ba re ha o bua ka Chelete o hlokomele o sebedisa dipuo tse mpe ya ka tlile ke le bala booking a re be careful a ro hlokomela hore o ska sebedisa mantswe ya mabe ha o bua ka Chelete ya ba ho tlola tlhapa mono a re nthweno ha o fedile a ro fedile ho fedile ya re ha le bua ka Chelete ya ba sorry mong ha ka nna ko fumane mona o le jwang hey ko fumane mona o le ntjanyana o le eng ba ra o sebedisa mantswe ya jwalo a se monate ano hai ba ro ya fela ngwaneso ya fela mentshengwe ya buileng ka ona re nako nngwe bophelong ha o le mme ka tlung o ska utswa Chelete o ska utswa Chelete ya ntate wa mosecha bosiu wa mosecha wa secha Chelete wa utswa o ska secha le diaparo tsa ntate o setshana le Chelete ho tloa mo o tlo bua dintho tse ngata tse utlwisanang bohloko tso jwalo ai ho setshenteng ha motho tla ra seche we a secha ai ho setshenteng hai o tjho jwalo e bile o ngotse ka motswalla e mong a re motswalla e mong ya neng a phela sebakeng se seng sa Indianapolis ona dula qoqa le yena kana go tsohla mmolella re ho yena hey nna mohatsa ka ho hantle jwang tsa se motho a setchang a se motho a re ho yena motho o mongwe di yona re ho yena he wena wa Indianapolis hey o jwetswa ke nna ha re batho kaofela ba jwalo khore ha ke bua mona empa yena booking a mo jwetsa re o ska tjho jwalo
bomme ba na le nako ba searcha ntlo eno motho tla re ke ntlo ya hae ba searcha a re tla searcha botitsa tsile le ngotlatla mona ho nna o matha o tsa tsebe wa searcha ke search lo search mkuthuzi wa searcha re ke ne ke hlwekisa ha ka mona le tsobe le fihle mo sa batleng o le fihle teng a give Tsifiso Khotso le bomthembu ke na le wena ba kwena hledimo ke na le wena a upaki le hlwenya a re yo ntate thuso hle yo ntate thuso hle ay jwalo bua taba e nngwe ntate thuso moeketsi thebe a re amen thuso ho ya hey hai ho ya shwa ka ntle ka mo ntate Motaunga ya wena wa mphela o ngolletsa re ntate o nkgopotsa hole moya wa ka o ya hole o ra moqoqela re yena hey ara nna ausione ke na le yena ha se tshare hey wena hey tsuwa tatsileleng a fumana a setshitse ya qala ntwa o re tsatsilang mfumana setshitse a setshitse eng di policy a se a mmotsare mona policing ena mo ke bona o kentse malomao a re a qala ntwa ke uwetsitse ka re o ya fihla kwana re ke a hlwekisa ke haka sechi ya fihla ka ya motshwara ntho jwale motle ha ke bua le wena ka jeno ba jwale ke la tantete moruti maine jwalo ka ke bua le wena e re ha o kena ditabeng tsena tsa lerato ke itse wena ntho ya pele thute tempa ya motho wa hao ha o bua ka tjhelete ntlha ya bobedi ka ra tjhelete o ska sebedisa ditlhapa ntlha ya boraro tshabe ho etsa dikoloto tse sa hlokeheng kapa ho kena tlhodisanong ya tjhelete hobane tjhelete e ya baba ibile qetellong ya bolaya tjhelete malapeng a mangwe e bapala black man patile ipate mo lenteng o iketse skokotan o ipate mo lenteng o iketse skokotan ya ba jwalo tsho hona le ya patang tjhelete ya hae ya sa batleng hore tjhelete ya e sebetse tsho jwalo motho a ipate ye motho a ngangabale ka tjhelete ya hae hathina kongwe ha o kene le ratong o ratane le motho re ha o kopa tjhelete a be alle ha o mutima yona a o buturena ha emon ha ha kena tjhelete ibe o tlalla ntate ha mpe tjhelete a sore ha ka lo ke rata tjhelete nna ha o ntshebile na ho bona ke rata tjhelete ba ho aparwa ka ntle ka mona nna ke bang meriri e fofa hodimo dintho di king miriena ya morao tjena di Valentine ke bone mang o entse moriri wa Valentine hey ha o hana a topule motho a ro hlo shabe hona motopulong wo ho tsela a topulang ka nwa re pa shop ha o ro ya nyala o tla ba toputse le pela bana so sa tsebe taba tsa hao ke lata moruti maine ntate maine ke ho wena ke etsa tjena ke ntse ko kokotela ntate wa ka ha ke etsa jwalo wa tamele ke kopa hore o atamele ke a kokotela ha ke etsa tjena nako nngwe metjhini na rona ena e ka batla ho phoqa fela le khala ha ka mphoqa ka wena nka kula ntate wa ka jo motho mametsele nna o la Makgulong A Matala ke sonta beke monkey ke a o dumedisa hle ke a o bona mo monkey
motho motle ke mofumane ntate moruti maine taba tsa ka di lokile ke hatelletse dikonopo me konopo tsa ka di a dumela e re ke mollatlele hodimo moyeng Makgulong A FM moruti wa ka monna ya fueng neo e makatsang bibeleng monna ya fueng leihlo la boraro bukeng ya dibuka le fuwa maine ntate maine mofokeng e motle sebaka ke sa hao dumela phoka ntate Motau dumela mofokeng dumela phoka ngwana chief be ka jeno be dumela ngwana chief be ntate Motau ke se ke thotse ntate kakata ntate Motau ne re ke nyoloha amen sontaheng sena re kene ka tlung ha a re kena ka tlung fela go na le ntho e buang ka tlung ka mona ha go na le ntho e supiletsang dipuo ka tlung ka mona hallelujah ntho ena ntate Motau yeo re tshwereng seng ha ka jeno ha e leng tjhelete hallelujah ntate Motau ha ke tsebe hore na hobaneng modimo a ile a re tle re kene karolong ena ya tjhelete ka jeno hey ntate wa oba ha re ka ra kena malapeng boholo ntate Motau tjhelete ya bua e ditaba wena hore ke motho wa buang a bua tjhelete ya hle ore ke motho ya topotseng a topoditswa ke tjhelete bua maine ore o utlwa ka tlung ka mona ho qipitsa tjhelete ha ntate Motau o bona e mong a shebile kwana ke tjhelete ntate Motau ha o buisane ka tlung ka mona ke tjhelete jwale ntate Motau ha tjhelete e le sesebediswa e le ntho e tshwanetseng e thuse bophelo hobaneng ha re bona e le bophelo o reng jwale e se ntho e thusang bophelo ntate Motau re ke pote ka nqena pota tjhelete ke sesebediswa se sebediswang ho thusa bophelo oh yes mpa tjhelete ha se bophelo nne ntate Motau ke a tseba o seng hona ka nna yaba ke phephetsa momamedi wa tshebeletso ya lesedi bua ntate lebaka-baka la hore nanele na letle dinako tse ding ke hore re tle re tjhorise mohopolo ntate Motau tjhelete ka boyona ba yona ka nnete ntate Motau ha se bophelo empa e thusa bophelo mme ntate Motau o utlwa dintwa tse ngata re bona batho ba lwana batho ba tseka ya hle re bona ka tlung ka mona re hulana ka baka la tjhelete o utlwa dipuo tse hlabang ka baka la tjhelete o utlwa dipuo tse babang ka baka la tjhelete amen ntate Motau tjhelete yona e tshwanetseng e re futhuma se fetohile tshega yona tjhelete ene tshwanetseng re bua ha monate jwale e ntsha mashapa ka hare ho rona ntate Motau hantle ha se tjhelete Paulus ha shebile hore ke lerato la tjhelete Paulus hore yona e tholetse hore bothata ke ha o ka wa rata ho feta tekano wa rata ho feta tekano yo etsetsa mathata ntate Motau maphela episodong ya Paulus bukeng ya pele ya Timothea kgaolong ya botshelela re sheba temana ya leshome momamedi a ke tsebe na o seng hona mamela hantle so o seng haka jeno lena lenano lena le bua ka tjhelete e tshwanetseng e re thuse ho aha lelapa e re thuse ho aha bokamoso empaneng ka baka la ho e rata dipelo tsa rona di faselletse ho yona ho feta ho fasellwa ho motho ena yo mo rata motho ena yo mo rata ntate Motau ho ya ho yona dikgwedi tsa ho feta o na le ntho nngwe e kileng ka e bona marangrang a nakong ena ya hona jwale di tswang di-Facebook ka bona ho ngotswe mono ntate Motau ho itse o ska rompha pelo ya hao
ha ke batle pelo ke na le yona ke batla 500 but maine o pheta ke kopa ke pheta nda motho ile ya tshwara ho phawa ka ke ne ke kganna tsepe kgolo ka batla ke tloelo ke bona ho no tsimo motho ha ke batle pelo ya hao obane ke na le pelo ke batla 500 tena mo se ka tsela ona jale SA 500 nda mo tani ja ke shora tena ka re ntona itile amen itibile o sino re hana ka ba le pelo a bo dino re ngwana ka o fa pelo ya ka ga ke ba ke pelo ke batla 500 ke batla 500 kisale 5 tower my Makgulong mpolela taba tsa dipelo ke no bona maname a re nna pelo ke na le yona a re ha ntse mpha pelo ke na le yona ke tsa ka se pedi ke se 5 tower ke se 500 jwale ntate motho taba yena motho e bona ka tsela e kgabolang empa e tibile ke dile taba yena ntate motho hore ha ala o kena dikamanong o tshwanetse o tlotse ka melo na kae o tsho jwalo mothenwa mongodi yena ha ngwana hore ha ta sekomela ka mokotleng jwale o boso o hata hantle amen hata ya ka mfa dang ka mona o boso hata hantle ntate motho hobane jwale lerato la tjhelete le tloetsa re qabane lerato la ntate motho ho etsa ntho tse ntle ke ntho e nepahetseng ha ona phoso ho etsa ntho tse ntle empaneng ka nnete ho iphapisa le lefatshe ro tsamaye ba bang ba re ba tshwanetse ba trende ntate motho o ke di-pay setters haebo maine jale monna eno wa modimo kapo mosadi eno wa modimo o beile matsohlong hore ke tlo hlahisa jwang o tla paulisiwa ngwana epistolong ya pele Timothea kgaolo ke ya botshelela temana ke ya 10 iba bebele se bua mantswe re hobane lerato la leruo ke motho wa dile tsohle iba bebele bua mantswe re ba banka ho lakatsa ba kgeluile tumelo ba kgeluile tumelo mme ba itlhabile ka mahlomola mangata ha o tla bona ntate motho nako tse ding re atelwa ke mahlomola re atelwa ke pelo ya bohloko re atelwa ntate motho nako tse ding ha re kgone ho robala moruti maine e teloke ka puo e nngwe nako tse ding re na le ntho bitswang insomnia e seng ka lebaka la hobane ho na le lephapang kapo ho na le tshitiso o mmele bothata ke hore dipelo tsa rona di faselletse tjheleteng maine mme pele ha ka ya fasella tjheleteng momamedi mamela hantle nane la Makgulong ha le re o etswa ntho tse ntle nane la Makgulong ha le re e ba le kgona nane la Makgulong le re tjhelete ya bua ditaba a holo ha motho wa rata ditaba ntate motho matema bukete di pesalene moruti ntate motho a ko phete temanane ba ngole fatshe ya Timothea hape ke ya pele buka ya pele ya Timothea kgaolo ke ya botshelela mo mamedi ngole fatshe buka ya pele ya Timothea kgaolo ya botshelela temana ke ya 10 temaneng ya 10 ke le bontate maine wa re fete jwale re ya dipesalemeng re ya ho 19 pesaleme ya 19 afere le pesaleme ya 19 ntate motho mo mamedi re ya pesalema 19 a ko ingole hle hoba ke a tseba o tla bo re kopa tsona e ngole fatshe ntate maine tswela pele ntshwarele ke mama ke 14
verse 14. o amohele mantswe ke yona O amohele mantswe a molomo wa ka ha o ntate Motaung, ha o kgatliswe ntate Motaung, ke ho nahana ha pelo ya ka wena Jehova. wena Jehova lefika la ka le monnamoledi wa ka Ntate Motaung, o itse ka baka la tjhelete jwale ho so hona le mahlapa ka tlung ka mona. Empa mopesane le ha ngwana hore Modimo ha o ka wa amohela mantswe ya ka. amen O kore ha ke bua Modimo ke a rapela ntate hore mantswe ya ka o fihle wena ke kopa re ke re pote ka nqena gore re ke re bue le nna yena ya bua le molekane wa hae mme yena ya bua le molekane wa hae a reng a ko amohele ako amohele mantswe ya ka o ko kgasitse ko nahana ha pelo ya ka o kgatliswe ke o nahana ha pelo ya ka mamela hantle momamedi o sena ka jeno ka lebaka la tjhelete o a lwanwa ka tlung ka mona Motaung ka lebaka la tjhelete ka tlung ka mona ye mongwe o hulela kwana ye mongwe o hulela kwana ka lebaka la tjhelete ka tlung ka mona bana ba sebile ba tseba hore mafelong a kgwedi ka tlung ho a lwanwa ba tseba ntate Maina bana ba tseba hantle o tla dipuo di tšhaswa di ye kwana ka lebaka la ntho e lengwe tšhelete mme ntate Motaung ha re seke ra e loba a re seke ra ipata re kene ho yona ka otlollo ha re seka ba ra o ka sefo ka magapa moruti wa gore ba teng ka nnete e le teng tšhelete yes motho a remene gate mariti ai ba teng ntate Maina a hane ka tjhelete a hane straight away moruti Maina ke kopa o bue jalo ka moruti wa South Africa go na le dingoko ka ntle ka mona a hane ka tjhelete man ngoko tsane sa gate ke re kore ha ntate Motaung o hlolana le tjhelete ho yena hey ntate hey bana ba hae ba tampa ba tsamaya ka dieta tse tshotheileng hane ka tjhelete man ngoko e hane ka tjhelete a hane mpoporo mpeke a hane straight ntate Motaung o hane le iphetela le marikgo a ka hare ye ho na le batho ba jwalo Maine ba hana icona ai and ntate Maine ha o bua nthwena ho na le mona ya ngotseng kwana re o kile a dula le e mongwa wa ba leloko ya neng e le ngoqo skoko sa ngoqo the last ngoqo ya skoko o na bile ka mo ana le ka teng o na ithekela dijo a je a qete ha qetile ena go ja tšhelete ya o itshwere bana ba bang ba tla ipona ntate wa ka moo a neng a hana ka tšhelete ka teng ntate Motaung o na le batho ba jwang a ke tsebe re tshwanetse ke re tlo etsa lenaneo ba teng ba jwalo kore pelo ya bona a sebeditse tšheleteng re tlo le etsa ntate Maine e re le tshware mona re tla etsetsa momamedi naneo leno la ngoqo last skoko sa ngoqo last papa ya ngoqo sharp jale ntate Motaung ha o bua ka mongodi ena hore ntho e gape e tsa mathata a ba ba teng ka baka ka tlung ka mona Makgulong amen o bana le diphiri tsena tse ngata jale ha se taba ya diphiri tsena ntate Motaung o sebile go na le dikoloto amen dikoloto tsena di dingata ka tlung ka mona jale o buile ka e nngwe eo ke sa batleng go kena go yona o e qetile buile ka e nngwe yena ya gore bosiu mona o tla nne go nyenyele pe kapo ga ntate kapo mme a le siyo o nyenyele pe mona o shejwa gore na eng e dutse kae eng e dutse go kae and nako nngwe o fumane e le ntate ya searchang beke ya mme ha mme a tswa fela ntate o sa searchitse beke o sankile mme o na tswa hore ho no na le 500 rand mona empa o sa selletswe ke 100 ntate Maine e re ke etse tjena ngwaneso ke kopa re bapale pina hle momamedi ke a tseba kana go tsohle le re ntate Maine ke kopa fela re tshware pina hanyane Maine o hlophe mona hanyane fela tebo moloi Jesus is the answer
ha ko lebohle monna Tebo Jesu ke karabo. Jesus is the answer. Ntate Maine sebaka ke sa hao Mofokeng. Ntate Motaung re phethana lenaneo la Makgulong. Re a le kwala moruti wa. Mme a re le phethela hoseng hona ka baka la tjhelete. Ai Ho na le dintwa le diphapano tse ngata. Buka ya Jakobo kgaolong ya 4 temaneng ya 1 re dintwa le diphapano tse hara lona di tswa kae. E re na ha di tshita ka tsona tsa lona tse lwanang dithong tsa lona na. Ntate Motaung re a lwana re a seka ka lebaka la tjhelete. Mamela ha re soka ba re bua ka hore dintho tse ntle ha re a tshwanela re di etse, re tshwanetse re di etse. Empa jwale ka tlung ka mona hona di a sa batleng ho lokolla manane. O teng ka tlung ka mona Ntate Motaung eo batla dintho di etsahale ka tsela eo yena batlang di etsahale ka yona. Le jwale a ba le qetelletseng le teng ka lebaka la tjhelete. Empa na Ntate Maine tjhelete jwalo ka ha o ile wa hlalosa man, empa na tjhelete ka nnete tshwantse e be yona qabang ka tlung. Na tjhelete tshwantse e be itlise batho matsohong kapa motho a ba rauwe ka baka la tjhelete moruti. Ntate Motaung wa tshwanela ho be jwalo hobane ka tlung ka mona ntho re sisitseng ke lerato. Ntela e ka ba re sisitse ke tjhelete. Ke ka hore tshwanetseng hore baradi ba rona ba tshwanetseng hore ba ele hloko hore na taba e ba leng ho yona ke tjhelete kapa ke lerato. Jwale Ntate Motaung ka tlung ka mona nna dipakeng tsa ka le Maine taba e leng kgolo ke lerato. Tjhelete e sa ka morao. Tjhelete ha e tse ka pele. Jwale tjhelete e etsang lerato mona wena Ntate Maine ha lerato le tlile pele tjhelete yona e etsang. A ke re tjhelete Ntate Motaung mosebetsi wa yona ke ho thusa bophelo. Ha se bophelo. Hobane ha tjhelete ka ba bophelo, ha tjhelete e le siyo o na le mathata ka tlung. Ntate Motaung ke bue nnete hore ho na le bomme le bontate ba tshwanang lenaneo la Makgulong ba re mo re qadileng teng re sena letho, mo re tlileng teng re sena tjhelete. Empa ntho e ileng ya re tshetlamisa ke ho tshaba Modimo, ntho e ileng ya etsa re tswele pele ke ho rata Modimo, ke ho ithata. Tjhelete e ntshile ka Ntate Motaung tjhelete ha e dula ka pele e etsa mathata. Empa tjhelete e tshwanetse e be teng, o tshwanetse bana bana ba dikolong, o tshwanetse o apare hantle, o tshwanetse o jewe hantle, o tshwanetse o dule hantle. Empa Ntate Motaung ha e le teng o hana ka yona, eo ke phoso. Eo ke phoso ya hore e le teng o a bua o na le ditaba. Ntate Motaung mashata a tswang ho na le mme a ka buang a re Ntate William a re yena na o nahana hore ke sefate sa tjhelete. Mo ka re ha fihla sisinya fela e ba tjhelete e yawa. Le bona se bile ba tshaba ho kopa tjhelete ba re re ba le kopa tjhelete jwang hobane re a tseba hore o a buellwa. Ntate Motaung ho na le ba bang tjhelete ha e hlatswa e tshwanetse ho rakwane o lwane ho etsuwe potso ke ha re bue ke. Amen. Ha re rerisane ke. Re ka ra dula fatshe ra rerisana ra buisana Ntate Motaung o tlo bona hore tjhelete ha se bothata. O tlo bona hore tjhelete e thusa bophelo, o tlo bona hore tjhelete e tlile ho kenella o tshetlamisa le o tsietsa. Empa ho bua nnete ha ke yona e leng bophelo. Ha ke re tshwanetse o e hloke, ha ke re tshwanetse e se ya ba teng, e tshwanetse be teng hobane ditlhopha tsa rona ke etsa hore di phethahale ka hore re tshwanetse re sebedise tjhelete. Empa Ntate Motaung e a buellwa mathela bukeng ya diprofobia re kwane lenaneo la Makgulong. Re a diprofobia Ntate Moruti Maine chapter 12. Diprofobia chapter 12 momamedi ya mono ke a khola momamedi wa dingola hle diprofobia ke ho yona chapter 12 Moruti. Ntate Motaung e sa temaneng ya bo 18 le 18. E mong ha bera puo tsa hae di hlaba jwalo ka tsenene empa molomo wa ya bohlale
o a thoba ntate Motaung ke kopa re ke re shebe bebele la engwe jwang mona ei e re e mong ha bedera puo tsa hae di hlaba jwalo ka tsene ha bebera kore ha tala shafa fela ye kore dipuo tsa hae ha di hlaba jwalo ka tsenele ka o jwetse ntate Motaung re tjhelete o nahana hore ha ke sebeletsa ke mine na ntate Maine hobaneng mona ho sebedisitswe diprofobia ho bebera ke masare e mong ha bua ke mbare e mong ha bebera ntate Motaung bebele sebedisitswe lena hobane ho bebera ha se bua fela empa ntse o bua ka boikgantsho amen kore o bua ka ho ipona o bua ho na le ntho o e tshepileng hore o tlanketsang kore ho bobona ntate Motaung ho bohlokwa haholo kajeno lena ntate Motaung ka hara malapa ho na le bebera ka hara manyalo ho na le ho bebera ba bebele bua mantswe ana re puo tsa hao di hlaba jwalo ka tsenele yes kore motho o hlabe ha bohloko ha tshwanetse a o thobe pelo a o kgeletse ha bohloko ha tshwanetse a o atametse hantle ntate Motaung a o hlabe ha bohloko ha tshwanetse a o pholle ha monate Maine o ya ka ona le mantswe a tshwanetseng hore ha tswa o itlotsa a o pholla o itlotsa ke matsogo empa ho na le mantswe reng ha tswa gore bosadi la tsela mmena kapa ntate ena ai e re ke ka bua ka tjhelete ntate Maine ntate Motaung a go huletsa kosa o tlo bona sefonda tse Motaung tšhelete ya tšhelete ya batho ka yona kore o bona batho ba lwana le ka mmolong o bona batho ba qabana le ka mane ka mo rekwang grocery kate e mong a bangala mosie mo le trolley ntate Maine re ya kwala hle mofokeng wa ka baka la tšhelete ntate ka lebitso la Morena Jesu re thuse re se re ratile tšhelete ho feta wena amen re beile tšhelete ka pelo ho feta wena modimo wa rona re thuse hore re tshware balekane ba rona hantle le bana ba rona modimo re ba tshware hantle mme tšhelete re tsebe hore e tshwanetse e dule e le o thusang bophelo a resource e se ke ba a source ya bophelo re a leboha ntate rona ha proviso yohle ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen ntate moruti Maine pele ko lokolla ntate wa ka momamedi re emele le moruti Maine hle mohlomong e ka nna ba beketlang ha re tla be re tsere ngoko o se ke wa fetwa ka leboha mofokeng ntate Motaung re se modimo se ba ka mosebetsi amen mothemotle o se ke wa leka wa fetwa mohlomong bekeng e tlang modimo tla re romella mono ha re tshwere ngoko last skoko se hanang ka tšhelete last skoko ka ra pizza ya papa e tse kore motho a hane ka tšhelete a itshwere mpotlo sala hantle modimo a o etse hantle moruti o sa ile a fetisa a thapelo a lokise lelapa la hao a tlise thabo a tlise kgotso lelapeng la hao